Bângaseppo lambâ' ka'dinto para rabu, bur-lebbhurrâ ponapa? Tidak begitu hidup bermewah-mewahan, berlebih-lebihan. Sè kalambâ' apa-tapa, lebbhur kennengngan sè bâkrit-berrit. Mon samangkèn nyarè kennengngan sè ghir-pèngghirrâ jhâlân. Anapa? Malè bisa mokka' usaha, kan sakènto mangkèn. Ya, kita akui lakar lè sapanèka, pon. Mon bâdâ kennengngan bâk-berrit, èsèngghâi. Lebbhur mènabi dhimèn, lebbhur ka kennengngan rit-berrit, pas atapa para rabu. Hidupnya tidak begitu mewah. Karena, "Iyyakum wat tana'uma, fa inna ibadallah laisu minal mutanaimin." Jauhin hidup yang terlalu bermewah-mewahan, karena kabulâ-kabulâna Allah ka'dinto bukanlah orang yang hidup terlalu bermewah-mewahan. Kaulâ ngadhep ka bâk malao' sakonè'. Wah, nyaè, buk-embuk, dhi' majhâdhi' sè bâdâ, koryako. Toh. Biyasana, saporana. Biyasana tombu dhi' malao' biyasa. Tombu dhi' malao' biyasa. Sè madhâjâ la kadhung theng-mathetteng, terro ta' hidup mewah, malao' akoto'. Pas madhâbu, "Ta' terro dâ'-padâ bân sè laèn, yâ." Sapanèka warana. Can malao', can madhâjâ, terro kèng la padâ. Mon la dâ' iyâ bâdâ remma. Pas bâdâ bhâsana rèng lambâ', mon nasab padâ, kèng nasib ta' padâ. Ajunan sareng Kè Imam Mawardi ka'dinto sèttong nasab, kèng nasib ta' padâ. Abdhina sareng Kè Ihya Ulumuddin ka'dinto dhâbuna Kè Buru Koryako, sèttong nasab, kèng ta' padâ abdhina. Molja'an beliau, kè jhâ' rèng la nasib bâdâ remma. Mènabi segghut panjhennengngan ka'dinto para bu' nyaè, bur-nyembur, ato'-koto' malolo ka para kèyaè sè bâdâ kaangghuy lebur ka dhunnya, ka'dinto pas ta' kèra hoso' makè abhâjâng. Ma' onèng pangalaman. Pangalaman. Dhâri leburrâ teknologi samangkèn ka'dinto lambâ' sepeda motor osa aghânjhâ. Sapanèka. Marè sanèka pas ta' osa aghânjhâ. Ngangghuy ponapa? Ngangghuy double starter. Mangkèn la bâk nyaman polè ampon. Sala bâdâ double starter, ta' osa porsenilen, nyamana metik. Akoto' sabâgiyân binè'an. Mayu ra obâ sepeda jârèya. Sala la aghânjhâ, wa' ghi' osa porsenilen. Apa nyaman jârèya? Metik, merekka Vario. Vario. Pas sè lakè' ka'dinto para rabu, pas entar ka pasar, bân du'anan ngangghuy sepeda ghânjhâ'ân ghânèka. Wah, aottek è kantonna. Aottek è kantonna, aottek. Apa, ra? Wah, sè nyalèp. Apa, ro? Iyâ, kata rowa Vario. Oh, rowa, iyâ. Wah. La panèka para rabu asolat. Allahu Akbar. Makè la hudurul qalbi wa sukunul jawarih sè hoso'. Hudurul qalbi nèka hudur, mon qalbina hudur, kèng bânnè ka Allah, ka Vario. Èngghi napa bhunten? Ah, ta' burongan. Ta' rèng ngako ghân sakonè'. Tèghâl jhâ' ghel-pegghel, nyè. Abdhina kan kompoy, yâ. Nyamana kompoy ngritik emba nèka. Sèngghâ kan bâdâ du'a kassa', "Allahumma ja'alid dunya fi aidina, wa la taj'alha fi qulubina." Jadikanlah harta itu ada dalam genggaman, ya Rabb. Jangan jadikan harta itu masuk ke dalam hati. Kalau masuk ke dalam atè ka'dinto, èkèbâ makè man-kamman. Ajunan tantona sè bâdâ è ka'dinto sè ngaku ngèngkèr weddhân bâdâ è compo', mènabi maso' ka dâlem atè, makè pangajiân, ta' kèra sambung bhunten. Paghuna sambung sè bâdâ è compo'. Aku ko' ngennèng arèsan, pèssè bâdâ è bâbâna ranjang. Labâng kaloppaè sè kanjèngnga. Terros sapanèka. Dina marè pidato sè partama, pas molè mayu. Marè. Abu arapa? Pèssèna tako' èlang. Maso' ka dâlem atèna. Sèngghâ para rabu bâdâ dhâbu, sala sèttong sifat manossa ka'dinto sè bhâkal maancor manossa, sè bhâkal mabudhu manossa, sè bhâkal majhubâ' manossa, èngghi ka'dinto, "Wal hirsu 'alad dunya," tama' ghâllu ka dhunnya. Apa tidak boleh kita kaya? Monggo kaya. Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam manossa kaya. Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam manossa kaya. Rasulullah kalau kita kaji di dalam sejarahnya adalah manusia entrepreneur sukses. Entrepreneur muda sukses adalah pengusaha sukses ghi' ngodâna. Duma' pas parduwâ ka Siti Khadijah mon ta' kèng sukses. Kèng sukses panèka. Saponapa pas kabinna? Ola dhidhibi' neng dâlem sejarah. Bârâmpa onta ka'dissa'. Mon rèng mèskèn ta' kèra bhunten. Pas bâdâ du'a ka'dissa', "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina." Mon lakar mèskèn, duma' mènta paodi' mèskèn, pamatè mèskèn, mon lakar mèskèn. Berarti kèng soghi, kèng terro hidup sederhana, para rabu. Sehingga Syekh Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan dalam kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam adhâbu, sala sèttong sè bhâkal mabudhu na' poto, sè bhâkal maancor na' poto, sè bhâkal madhâddhi na' poto ka'dinto orèng jhubâ'. Ponapa? Èngghi ka'dinto. Ad-dalalul mufrid. Èngghi ka'dinto. Hidup terlalu dimanja. Dhâggi' jhâ' manja. Samangkèn ka'dinto para rabu mon pas èkèngè toro' ana' poto, adhu, ruwet. Ruwet. Na' poto samangkèn ka'dinto para rabu macellep bhâdhân bânnè macellep mata. Dhinèng sè èkadu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Sè bâdâ macellep bhâdhân bânnè qurrata a'yun. Macellep bhâdhân ka'dinto. Dâ' maksoddhâ dâ' remma, andi' dâlem sèttong kabbhina. Ana'na pa'-empa', bâdâ sè akabin sèttong. Kamar la ngantang ta' cokop, ongghu makè jeddhing kamar. Jhâ' dhâng-kadhâng bâdâ rèng seppo ka'dinto pas tèdung neng è kobhungnga. Sabâb pasèra panèka? Sabâb na' potona macellep bhâdhân. Macellep bhâdhân. Kèto sabâdâ para rabu. Allahu Akbar. Dhâddhi, sè bâdâ ka'dinto. Mènabi soghi ya torè. Elzam soghi, Banyumas soghi, kèyaè sè laèn soghi, ya torè. Sadhâjâ ka'dinto soghi, punya kenikmatan-kenikmatan materi jhughân ya torè. Tapè para rabu, abdhina sareng ajunan sadhâjâ, jauhi ponapa sè èkasebbhut wal hirsu 'alad dunya, tama' ghâllu ka dhunnya. Dalam istilah saya, terlalu èkennèng penyakit pao mana lagi. Mana lagi, sanèka. Andi' polè, mana lagi, sanèka. Di-budina karena lebur mana lagi, para rabu, pas ècapo' penyakit yang kedua. Ponapa? Pao lali jiwa. Lupa daratan. Jhâ' ghâ'-maghâghâ', mon ghi' anyama manossa. Contona kana' mangkèn panèka, Rusia yang sudah anti Tuhan, orang ateis, luar biasa, èparèngè pèkkèran luar biasa, sampè' memproduksi sebuah pesawat nyaman Sukhoi Superjet 100. Pas ngoca' bahwa peralatan pesawat kami itu lebih canggih daripada pesawat yang lain, lebih hebat daripada pesawat yang lain. Kadhâru Indonesia mellèya kèya ngampra. Alhamdulillah, sanggu ta' berrit Indonesia ngara. Taghâdhuk ka salak. Ta' rèngè taghâdhuk ka salak. Sanggu ta' berrit ngara nong salak. Nong salak sè bâdâ è Jhâbâ Bârâ' kan. Berrit. Uwu, sè anyama pramugari, kajâ' cè' bhungana para rabu, kajâ' afoto, bân pilot, bân kopilot. Uwu, kajâ' afoto. Din-maraddin ta' karè, totot makè pokangnga. Èngghi napa bhunten? Sampè' mangkèn identifikasi jenazah ghi' ta' marè. Yâ, èdini jâèpon keluarga-keluarga kan itu, keluarga-keluarga korban, korban Sukhoi panèka, arè Salasa. Ollè jâèpon yâ èdini mokka' petti mayat. Tapè napa'an sè bukka' jâ' lancor kakabbhi, para rabu. Bâdâ sè ghun cekka' dâdâna bân mowana. Ka'ènto sampon èbâlik, ternyata rèng binè' kèng mowana pon bucco'. Nèka manossa, kakamma. Mangkana jâ' malolo bhâdhân lowar, malolo sè malolo èpès-lapès. Apalah artinya mon ghun andi' beauty, tapi tidak punya inner beauty? Napa kè ghunana mon ghun cinta, mon ghun raddhin lowar, tapi ternyata dâlemma ta' raddhin? Mangkana mon nyarè rèng binè', jâ' nyarè sè raddhin. Apa-napa sabâb? Rasulullah dalam sebuah hadis, "Wa la tazawwajuhunna li husnihinna, fa asa husnuhunna ayyurdiyahunna." Mon mèlè rèng binè', jâ' pas mèlè sè raddhin malolo, tojjhuna sè raddhin malolo. Karna kadhâng-kadhâng raddhin jârèya bhâkal maancor. Ayyuhlikahunna, bhâkal maancor ka orèng binè' jârèya sabâb karaddhinna. Contona para rabu, artis mangkèn, selebriti, para entertainer-entertainer, bâdâ istilah mangkèn, Kawin bongkar pasang. Akabin, apèsa. Akabin, apèsa. Kèjhâ' cè' nyaman. Marè akabin, apèsa polè. Cocok, akabin polè. Apèsa polè. Dhâri raddhinna, sehingga pas andi' pil, pria idaman lain. Sè lakè' andi' wil, wanita idaman lain. Sanèka para rabu. Mangkèn bânnya' binè' lakè' neggu' HP. Wuh, dung-dheng-ghendhengan. Ngocol SMS, kèjhâ' keypad para' leddhu'â. Sè cè'-pècè' malolo. SMS sarana menuju selingkuh. Mator mon ta' parcajâ. Dhâri sakèng pènter pas ta' èpamonyè, lakèn tèdung. Èsabâ' bân bhântalla. Ghun èberri' getar, vibra. Pokol 1 lakèn la ngèdhuk para rabu, sè nyama bhântal la ali-ghuli dhibi'. Drrrr, drrrr. Can sè binè', palèng dhâri si dhiyâ rè. Èbukka', "Sudah tidur suamimu?" La ngerrok. "Mari kita sharing tentang masa depan kita." Ya, lakèn. Allah, bhung tao nèka, kok. Bânnya' mangkèn, bânnya', bânnya' para rabu, bânnya'. Allah, sampè' saporana. Bâdâ sala sèttong ka'dinto para rabu, abdhina aghâdhuwân kennalan, ta' èkabâlâ'â. Aghâdhuwân kennalan para rabu samangkèn panèka. Loco, loco, bânnè lambâ'ân polè. Mon lambâ' para rabu orèng lakè' maso' ka orèng binè' nèng è compo'na orèng sè andi' lakè, tapè samangkèn bâk loco polè. Kasus sapanèka, orèng binè' nompo ka dhisa laèn, maso' ka lakèna orèng, sampè' ègharujuk bân orèng laèn. Allahu Akbar. Dâ' remma panèka para rabu, ma' ta' rosaka. Dhâddhi pèkatompèna ongghu mangkèn bângkè. Allah. Jadi, jangan pernah menyalahkan mènabi bâdâ orèng lakè' merkosa rèng binè' mangkèn. Mènabi orèng lakè' melakukan pelecehan seksual ka orèng binè'. Anapa? Karena orèng binè' mangkèn nèka bânnya' nget-nengnget ka rèng lakè'. Saporana, grup kita panèka, kaum Adam panèka saporana. Nèka mon èdhing-bhândhingngaghi, mon èdhing-bhândhingngaghi, persis kocèng. Dâ' remma kocèng. Mon ngèdhing bâuna ko' tasè' èghuring, para rabu, pajhâuwin, entar. Entar ka dâpor, makèlè kancèng ngantos panèka nèng è adâ'na dâpor. Ibu kita èbukka' panèka, lerres-lerressan apa? Èkowa. Sanè bukka', lobâr. Binè'an mangkèn nget-nengnget. Ta' toman ngangghuyan kalambhi sè notobhi aurat. Agghu, dhinèng kita para rabu. La tao, la tao, la cè' onèng bahwa lakal ula wa alaikas tsaniyah. La onèng ampon. La tutbi'in nadrah an-nadrah. Jangan kau ikutkan pandangan kepada pandangan yang lain. Sanèka, fa inna lakal ula wa alaikal akhirah. Dhâddhi para rabu, mon ca'na na'-kana' samangkènan, ya obâ bân dalil panèka. Ngabâ rèng pas èkoca' bân ghuruna. Abâ ma' ta' akètep sakalèan, tako' maso' ka pandangan kedua. Allah, ya Rabb.